Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви йӗркеленӗ Пӗтӗм Раҫҫейри Таса ҫыран акцие хутшӑнакансем Шупашкарта 120 михӗ ҫӳп-ҫап пуҫтарчӗҫ. Кӑҫал ҫӑлавҫӑсем тата волонтерсем Хусан ҫыранлӑхне тирпейлерӗҫ. Ырӑ ӗҫ тӑвакансене речниксен тӳремӗнче Родные просторы фольклор ушкӑнӗ кӗтсе илчӗ. Юрӑ-кӗвӗ пухӑннисен кӑмӑлне хӑпартма пулӑшрӗ. Волонтерсене чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин республикӑри управленийӗн пуҫлӑхӗ Станислав Антонов тав сӑмахӗ каларӗ. Эсир ыттисене ырӑ тӗслӗх кӑтартатӑр терӗ. Акцие пӗтӗмпе 1500 ҫын хутшӑнчӗ. 2014 ҫултан пуҫласа МЧС инициативипеле кашни ҫул ҫуркунне эпир пуҫтарӑнатпӑр ҫыран хӗрринче. Акци ирттеретпӗр. Таса юханшыв, таса ҫыран. Кӑҫал паянхи куна илсессӗн, иртнӗ ҫулсемпе танлаштарсассӑн, халӑх нумайран та нумайрах пуҫтарӑнать. Пухӑннисем икӗ сехетре икӗ тонна ҫӳп-ҫап пуҫтарчӗҫ. Атӑл хӗрринче ҫын яланах нумай. Пӗрисем канаҫҫӗ, теприсем пулӑ тытаҫҫӗ. Анчах та хӑйсем хыҫҫӑн ӑпӑр-тапӑр хӑвараҫҫӗ. Акцие хутшӑнакансем ҫынсене тирпейлӗ пулма чӗнсе каларӗҫ. Экологическая организация «Зеленый городран» таса ҫыран акцинче хутшӑнма шут тытрӑмӑр. Ҫак акцине эпир пӗрре те сиктерместпӗр, кашни ҫулах хутшӑнма тӑрӑшатпӑр. Сире те чӗнетпӗр ҫак акцинче кашни ҫул хутшӑнма. Ҫут ҫанталӑка упрӑр! Ӗҫлесе пӗтернӗ хыҫҫӑн пурне те пӑтӑпа тата вӗри чейпе сӑйларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Светлана Позднякова.